12-нче булат уртаһында элекке 2-нче Бирск өлкәһе хәзерге Баймак районында бер егет ерсе һөнәрен үзләштерү нияте менән укуга китә. Уку мәлендә урыс кызы Катя уга үлеп гашык була. Һәм уларның мөхәббәте гаиләгә әйләнә. Катя инде бик нык йырҙарға гашык була. Һуңынан инде ул башҡорт телендә үзләштерә һәм башҡортса ла йырлай башлай. Уларның матур тату гаиләһенә көнләшүселәр бик күп була. Һуңынан инде бер бай уларның йырҙарын нисек кенә законлы рәүештә яҙылмаһын тартып ала. Һәм күп тә үтмәй егетте лә әрәм итеп үлтереп китәләр. Катя үҙенең ауыр ҡайғыһын күтәрә алмай, уның йөрәгендә йыр туа. Халыҡ күңелендә инде был кәтинкә дип һаҡланып ҡалына.